kadong pini karbi production na channel hin pen aku berta arju pon chulong apen lam the arju pon chulong ili tum jitan sina kadong te ahok lo tema ili tum karbi tum jitan chuli lo malu the pu alam the ili tum karbi pen aku karbi tum jitan ke lo the pu ahok lo ta bon sita me non per the ili tum per the kang tang pen ma uwe kimi pen jitan chulo phunu ta jitan ta phunu balam the bang ke non sika kela cholo lo thga ha ili per he kang tuk pen phisar tum ka jithan alam the ke lo the pu jithan ta lo the balam the bang ko pilo e lo bong arong nang i chol ta i chok pen reng lo nang man lo e lo nang man lo e lo arwo nang man lo la pen ako la man e pen aphi alang dung man lo akalang dung man e pen aphi ako lo the nang man lo ke cholo the ke men phu jo lo the nang man lo the angke la lo the amen pangrum po lo bong hana pa jo po arbo hana pa jo po masi lo the pu dam asi ili karbitum men ke karbitum alam nit ke ili ka pachini ni phan ki thani mana aso se pach thangni phan ke ili chithan se roina masi ili karbin nit ke chithan lam the ke la puan lo the phunu patanang ne lo ta ili karbitum alam the ron ke la lo the lo pen si man lo ma arbo pen ta man lo masi lo the si ki pudam pen next ke ba ya video lo nang tum na thai pon long chula la pen nang tum lang dat pen like subscribe comment share tha la si ni hin pen lam thi kan ton ka ro